Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna hitam. Widih, ternyata ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, beroda 4. Bus telolet sepertinya. Ada mainan topeng. Widih, tank baja sepertinya. Mantul-mantul. Wadidaw, ada yang panjang teman-teman. Wehehe. Widih, traktor sepertinya. Nice, beroda 2. Keren-keren. Ekskavator sepertinya. Mantap. Yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Widih, kita kocok-kocok. Keluarlah ekskavator Biku. Mobil konstruksi, alat berat. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Amazing. Beroda 2. Motor cross. You just let her go. Keren ya. Wadidaw. Mobil balap warna kuning. Taruh sini. Widih, beroda 4. Mobil monster. Wehehe. Kita lanjut lagi teman. Yang ini mobil balap F1. Una gara che sorprese ci saranno. Io vedo adesso Max che sta cercando di non solo per... Keren sekali. Wadidaw. Apa ini? Widih, lokomotif kereta api klasik. Menyala bangku. Wow, beroda 4. Mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Keren-keren. Widih, ada bulat-bulatnya. Rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Gokil sih. Wah, kita lanjut lagi teman. Wehehe. Yang ini traktor. Taruh sini. Widih, yang ini sangat besar teman-teman. Wah, berlumpur sekali ya. Wehehe. Wadidaw, ternyata bus double decker. Sangat menyala teman-teman. Ada mainan topeng. Topeng siapa ini? Widih, topeng Batman. Wehehe, ada yang panjang. Kereta api cepat. Gokil sih. Widih, ada yang berantai. Wadidaw, yang ini tank baja.
Nice. Wah, kita lanjut lagi teman. Wehehe. Dan ada bestelolet. Warna biru. Amazing. Mobil apa ini? Wah, rupanya truk tambang. Mobil batu bara. Wow, kita lanjut lagi teman. Wehehe. Widih, widih, mobil balap warna oranye. Keren. Wow, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Widih, berlumpur sekali ya. Wadidaw, yang ini sniper. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.